ka valu, mida tuntakse iga sõbraliku hinge surma korral, tuleneb tundest, et igas indiviidis on midagi, mis on väljendamatu, ainulaadne ainult temale ja on seetõttu absoluutselt ja pöördumatult kadunud. Nii on öelnud saksa filosoof Arthur Schopenhauer. See sügav valu on osa leinast, millest tänases naistelehe podcastis mõttekoht räägime. Meie külaliseks on MTÜ kuule leina ja teestvedaja, leinanõustaja ja koolitaja Meeli Laane. Vestlust juhib naistelehe toimetaja Silja Paule. Tere, Meeli! Tere, Silja! Mul on nii hea meel, et meil on võimalus täna siin oma vahel rääkida niivõrd olulisest teemast, nagu seda on lein Just. Ja surm ka. Ja lein ja surm on ju tegelikult olulised teemad, aga nad on ka väga keerulised teemad, millest eriti rääkida ei soovita. Et miks see on niiviisi? Kui me vaatame, kuidas muud inimene toimetab, mis on ühtepidi hästi loogiline, et näiteks kui sa kogemata paned oma sõrme kuhugi, kas siis kuuma asja peale või tule sisse, siis on esimene impuls on ju kohe käsi ära tõmmata. Sellepärast, et valus on. Just. Ja see on hästi loomulik. Aga mida me kipume tegema, me kipume oma emotsioonidega samamoodi tegema. Emotsioonide kogemine on valus. Lein, kaotus, lähedase surm või ka enda surmahirm võib tuua üles väga sellised erinevaid intensiivsed emotsioone. Ja meie esimene reaktsioon ongi see, et ma parem ei tunne neid, ma parem ei koge seda valu ja ma leian endale muud tegevused, kuidas moodi sellest valust eemalduda. Mm-hmm. Aga kuidas sina jõudsid leinajate toetamise, nii et see ju tundub olema just kui veel topelt valus? Just. Ma mäletan aastaid tagasi, mul tuli teadmine, et mina pean leinajatega töötama. Aga siis mul oli samasugune mõte, nagu Silja sina just ütlesid, et siin on nii palju valu ja nii palju raskust, et mina seda tööd küll ei taha teha. Mina tahan elu nautida, lõbutseda ja otsustasin, et ei, mina seda ei tee. Aga siis senimaani, kuni ühel hetkel ma olin ise sellises olukorras, kus kogu selline maailma pilt kukkus kokku, kuidas moodi mina ise reageerisin nii läbi oma mõtete, kuidas moodi keha reageeris, millisena ma üldse elu nägin ühel hetkel, siis see raputas mind niivõrd tugevalt, et mul ei olnudki muud võimalust, kui leinaga lähemalt tuttavaks saada ja siis läbi sellega seda teadmist edasi anda, mis mind ennast hästi toetas ja siis sealt ma olengi järjest rohkem ja rohkem kasvanud selle leina teekonnal. Mm-hmm. Ehk siis nagu isiklik kogemus on seal taga ikkagi. Tavaliselt on hea need, kes tegelevad leina nõustamisega, need jõuavad sinna läbi isikliku kogemise. Mm-hmm. Aga et leinata võib ju nii inimest kui aegu, mis ei tule kunagi tagasi ja mulle tundub, et praegu tunneb suurem osa inimestest just seda aegade leina nii öelda, et millega nõustajatelt enam abi otsitakse ja kas osatakse otsida ka näiteks sellega, et endine elu enam kunagi tagasi ei tule? Mm-hmm. No, muidugi tänasel päeval sõltumata sellest, millele nõustamine on keskendunud, ikkagi seal on need päevakohased teemad on väga tugevasti sees, et millised emotsioonid üles tulevad, võib-olla ka mingisugused mälestused või traumaatilised kogemused ja nii edasi. Et kuna mina olen leinanõustaja, siis minu juurde tulevad pigem inimesed, kelle lähedane on ära surnud. Ja lähedane ei pea olema mitte ainult inimene, aga võib olla ka lemmikloom tegelikult. Et tihti peale ongi niivise, et väga tihti, kus juures ma vaatan eriti meesterahvaste puhul, et nad, kui lähedane inimene ära sureb, et võib-olla siis see lein ei olegi nii intensiivne, aga kui on ära surnud lemmikloom, siis see leine valu võib olla veel ka mitmeid aastaid hiljem väga tugevalt üleval. Aga miks see nii siis on, et inimeste surma just kui võetakse lihtsamalt kui lemmiklooma surma? Leina on uuritud aastakümneid ja sellega seonduvalt on ka tekkinud väga erinevad teooriad, mõnikord ka natukene vastakad teooriad, et mille pärast see inimene reageerib leinale sellisel viisil, nagu ta reageerib ja mis siin kõige taga on. On sellised ka ilusad teooriad, et mida rohkem sa armastad, seda rohkem sa leinad. Et ma arvan, et need on sellised väga südant puudutavad teooriad, aga lein on meil tegelikult väga mitmetahuline. Et üks ühenduslüli, mis seal on suhe. Ja tegelikult ju sünnimesi ja ellu meil on kõige olulisem on suhe nende inimestega, kes siis meie eest hoolitsevad. See omakorda väga palju mõjutab ka leinamist täiskasvanu eas, kas minu eest on hoolitsetud, kas ma pean üksi sellega toime tulema, pean ma eralduma.
või minu jaoks on tugi olemas. Ja mõnikord on ka nii, et kui me vaatame tänapäevast ühiskonda, siis tihtipeale sellist väga ehedat suhet, mis võib tekkida lemmikloomaga või kas või linnuga või mõne roomajaga. Seal ei ole nõudmisi ja tingimusi sellisel viisil, nagu me oleme kogenud võib-olla inimestega suheldes, et milline ma pean olema, kuidas moodi ma pean käituma. Et tihtipeale ühiskonnas on arvamus, et teine inimene vastutab minu emotsioonide eest, minu heaolu eest ja siis me püüame ise ka ennast väga palju ohverdada selles. Ja siis on selline pinge seisund ka, et keegi mind ei aksepteeri sellisena, nagu ma olen. Ja tihtipeale suhtes lemmikloomaga võibki tekkida selline ehe ühendus, et lemmikloom tajub ja peegeldab mind ja meil tekib selline koostöö ja nii-öelda tingimustute armastus. Ja sellest ilma jäämine, mida me tegelikult oleme eluaeg vajanud ja tahtnud ja mis on tegelikult hästi elementaarne, siis see toob üles ka kogu selle valu, selle valu, et me oleme sellest puudust tulnud kogu terve oma elu. Mm-hmm. Mis inimesega üldse leinaperioodil siis toimub ja kuidas see võib tema elu mõjutada? Leinaperiood võiks öelda, kuigi siin on ka vastu vajeldud. Mina täna ütleks, et ta on ikkagi transformatsiooni periood. Transformatsioon juba selles mõttes, et kui me räägime nüüd lähedase inimese surmast, siis see, kuidas moodi, milline oli elu siis, kui see lähedane inimene elas, seda elu sellisel viisil enam ei tule mitte kunagi tagasi. Sõbrast seda inimest ei ole. Ehk et siis selles mõttes ongi transformatsiooni protsess, kus kohas me siis jätame hüvasti kõige sellega, mis on olnud. Ja ühel hetkel tekib ka siis valmidus hakata uut looma, uut elu nüüd ilma selle lähedase inimeseta. Ja tegelikult meie ühiskonnas mõneti toimub sarnane olukord praegult, et see elu, mida me teadsime, milline elu oli 2 aastat tagasi, millega me olime kõik harjunud, mis oli iseenesest mõistetav, mis oli turvaline, siis seda turvalisust meil tegelikult enam ei ole. Meil ei ole juba pikalt olnud. Et on võimalik leinata ka turvatunnet. Mm-hmm. Turvalisus annab meile kõik see ju, mida me oleme, millega me oleme harjunud. Millised on meie rutiinid, kuidas me teeme, milline elu välja näeb. Ja nüüd on vägagi järsku, on kõik väga suurel määral muutunud. Mm-hmm. Ja viimasel ajal ju just kui nagu veel topelt muutunud. Et... Ja mm-hmm. Just. Ja siis tekivadki inimesel tekivad erinevad reaktsioonid, olgu see siis põgenemine või tardumine või ründamine, mida on ühiskonnas ka väga hästi näha. Mm-hmm. Et osad tegutsevad, et kuidas moodi luua võimalikult palju toetust, mis minu mõelest on praegusel perioodil ääretult ilus, ääretult südant puudustav. Ja on ka neid, kes siis ründavad täitsa valimatult juba. Mm-hmm. Erinevad inimesi või sõnade kombinatsioone, kus kohas midagi esile tuleb, mm-hmm. et siis sinna tuleb oma viha ja paha meel ja jõuvatuse tunne tegelikult suunata. Ja mõned on siis sellised tardunud. Aga kui me vaatame üldse, kuidas moodi me ühiskond toimib, siis ma hakkasin täitsa eile õhtul hakkasin mõtlema, et aga me ühiskonnana ka tegelikult inimestena. Mulle tundub, et me olemegi justkui sellises kaitsemehanismi rakendamise seisundis, et kas me oleme tardunud, mis tähendab seda, et ma ei ela ise enda järgi. Et mina ise, see nagu justkui eksisteeri, või me siis võitleme, me kogu aeg võitleme ise enda eest, isegi siis kui vaja ei ole, või siis põgenema. Et kui me räägime surmast, siis noh, siia tuleb see surmaelement, tuleb väga tugevalt sisse, et millist rolli siis seal juhul see surm toetab, et kui me räägime põgenemisest, siis on ju võimalik ka ju põgeneda läbi surma. Et see mõnikord tundub ka lahendus, et eriti meie ühiskonnas laiemad ka tegelikult on see selgelt esile tulnud. Mm-hmm. Aga kuidas see selline kohanemise aeg inimese elu mõjutab, et ma saan aru, et see võib on ju mõjutada mitte ainult seda, kuidas ta on kodus, vaid ka tema tööelu ja võib ka tema tervist mõjutada nii edasi, et millised need mõjud võivad olla? Mm-hmm. Et näiteks leinamõju... Võib-olla ta on hästi füüsiline, lein on väga füüsiline tegelikult. Eriti veel, kui me ei luba endale emotsioone tunda ja surume neid oma kehas alla, siis millised on enim levinud terviseprobleemid, on südamehäired ja on seedehäired või siis on ka liigesevalud näiteks. Sest et kõik see emotsioon jääb siia kehasse sisse ja siis keha, kui ma ise seda ei väljenda seda emotsiooni,
ja ei sõnasta ka, et mis minu sees toimub, siis keha siis proovib selle emotsiooniga kuidagi teisel viisil siis hakkama saada. Ja muidugi, kui meil on kogu aeg on pinge üleval, siis see juba mõjutab meie keha seisundit, juba hingamist ja siis kogu organismi. Aga kas seda on osanud keegi kirja panna või välja selgitada, et kui kaua leinaperiood kestab? Selle üle on ka hästi palju vaieldud. Ma olen näinud väga palju erinevaid teooreid, mida öeldakse, aga noh, jällegi iga leinateooria puhul on hea teadmiseks võtta, aga see ei kehti üks ühele igale ühele. Iga ühe lein on väga, väga eriline. Näiteks kui uuriti lasteleina, kellel oli üks lapsevanematest oli ära surnud, siis seal öeldi näiteks, et laste puhul nähti, et hoopiski teisel aastal või siis aasta aega peale vanema surmas, siis alles hakkas lein esile tulema. Et see esimene aasta on ääretult oluline, praegu ka räägitakse palju just praeguses kriisikontekstis või sõjakontekstis, et see hetk, see toetus, mida inimene saab siis selles kriisi ajal, see on kõige olulisem ja see määrab selle, kuidas moodi me järgmisel aastal ise endaga toime tulema. Ehk siis seda nagu täpselt ei tea keegi, et kui kaua see kestab. On räägitud ka niiviselt 1,5 aastat kuni 2 aastat, et kui seal on ikka veel sellised leinaprotsessid on sellised tugevad või intensiivsed, et siis juba tasub vaadata komplitseeritud leina suunas. Kui mina soovitan tegelikult, kui on endal on tunne, et ma ei ole päris kindel, kas ma olen õiges või heas kohas või õige tegelikult praegu oli küll nüüd väga hinnanguline sõna, et see tihti peale tuleb leinajatele. Ja see oli küll väga huvitav sõna, mis praegu välja tuli. Et tihti peale ongi nii, et kuna need leinaprotsessid on niivõrd intensiivsed, siis tegelikult ma olen isegi koolituse teinud selle kohta, et kas minu lein on normaalne. Et see oli üks küsimus, mida ma ka ise enda käest küsisin. Et siin ma tegelikult ütlen, et iga ühe leinareaktsioonid on hästi normaalsed. Kui inimesel on see kogemus ja teadlikkus, et ära aru saada, et nüüd mul on abi vaja, siis on hästi oluline ka seda abi otsida ja seda abi vastu võtta. Aga jah, uuringute kohaselt ütleme, see on 1,5–2 aastat, aga noh, ma ütlen, et mõni esimese aasta jooksul üldse ei leina, teise aasta jooksul ja sõltub ju väga, väga palju sellest, et milline on inimese enda varasem kogemus, ka kaotustega toimetuleku kogemus, mida me tegelikult juba õpime lapsest peale. Et kas me asendame, me ei tohi nutta või me tohime nutta, kas meid hoitakse siis, kui meil on valus ja nii edasi. Ja ka siis selles suhtes selle inimese või loomaga või kohaga. See on väga hea või mulle väga meeldib see, et sa tõid sisse selle termini, et lein on normaalne, et mulle tundub, et see ongi nagu põhiküsimus või põhimure, et kui sa oled selles suures kaotusvalus, et kas see, mida ma kõik tunnen või mõtlen, et kas see ikka on normaalne. Just ja kuna need tunded ja mõtted on, võivad olla hästi intensiivsed, aga füüsilised aistingud samamoodi, et siis võibki tekkida see hirm, mina mäletan, minul oli see, et issand jumal, kas nüüd jääbki niiviisi. Just mina ühel hetkel ma ei tahtnud elada. Mul kuidagi nagu kadus see mõte ära, et milleks üldse planeerida oma eluaeks, et kui ühel hetkel võib midagi ootamatud juhtuda ja sind enam ei ole. Aga siis selleks ajaks ma juba teadsin, et tegelikult need on mõtted, see on protsess, lein on protsess. Kuidas moodi toime tulla selle kaotusega, milline oli sinu elu ennem ja milline ta enam ei ole ja kuidas seda uut luua, siis tulevadki sellised intensiivsed mõtted ja tajud ja elu ümber mõtestamine, et neid on oluline enda sees aktsepteerida, et mitte ma ei hakka ise endaga võitlema. Ja selle teadmisega, et tegelikult see on nagu merelained, eks ju, ta tuleb, ta võib olla väga selline tormine meri, aga ta ühe hetkel ta vaibub jälle. Ja siis ta võib jälle uuesti uus laine tulla ja mõnikord need lained lähevad ka juba väiksemaks ja mõnikord võib jälle midagi esile tuua, et need lähevad suuremaks. Kui oluline on leinaperioodi teadvustamine näiteks ise endale, et kui inimene ise on selle sees, siis noh, vahel ongi see elu on tema ümber nii abstraktne, et ta ei saa nagu üldse aru või ei taju, et mis värk on, aga et kui oluline seda kõike teadvustada on? See on hästi oluline, et muuses depressiooni ja leina tunnused on üks ühele, täiesti üks ühele tunnused. Ja depressiooni puhul ju ka inimene tihti peale ei pruugi ise mõista või tajuda, et ta on, temaga on midagi, mis tal on vaja tähelepanu pöörata sellele, mis tema sees toimub
ja Leinaga võib-olla samamoodi, et me üldse inimestena, me vajame teisi inimesi, me vajame inimesi, kes meid märkavad, kes meid kuulavad ja läbi selle tegelikult me saame ka protsessida oma leina. Aga et kui oluline on siis teise inimese toetamine sel perioodil, ilmselt ülioluline, nagu ma aru saan. William Worden, keda ma väga austan, kes on siis väga-väga pikalt on leina uurinud, see on tema nii-öelda elutöö. Tema usub siiralt, et leina nõustajad tegelikult ei olegi vaja. Ja üks sellest juurtest on see, et kui me vaatame ka meie, võib-olla meie ühiskonda ja sellised vanu traditsioone, siis millised olid matuse traditsioonid? Mina mäletan, kui mina väike laps olin, ma elasin Lõuna-Eestis, siis kui keegi ära suri, tulid külanaised, tulid kokku, siis pesti seda keha. See keha oli, surnukeha oli oma kodus, inimesed käisid temaga hüvasti jätmas ja kõik need matused, kuidas moodi seal olid bändid, olid seal nuutati, seal naerdi. Et see kultuur ja need traditsioonid tegelikult teid inimesed kokku. See inimene ei olnud üksind oma valus ja leinas ja see on kõige oluline, see on kõige baas. Aga tänapäeval, kuidas moodi meil on, kui keegi ära sureb, siis kohe tuleb auto järele, siis viiakse ta surnukuuri, seal tehakse ettevalmistused. Ja ma tean ka sellised juhtumeid, kus inimene on tahtnud oma lähedast siis viimast korda ise riietada näiteks. Surnukuurist on öeldud või sellest, jah. Siis on talle öeldud, et nende töötajad ei tule sellega toima, et seda ei ole võimalik teha. Või kui inimene on tahtnud tuua oma lähedase surnukeha veel viimast korda koju, siis tihti peal on ka ühiskonnast tunnud selline väga tugev vastuseis, et kuule ära seda küll tee, et see ei ole nagu, see ei ole, see on natuke imelik, et seda ei ole vaja teha, aga tegelikult need on niivõrd loomulikud vajadused ja sammud, mida on hästi oluline teha. Ehk et mida me vajame kõige rohkem, mis on kõige baas, on see, et meie ümber on inimesed, kes kuulavad meid. Päriselt ka kuulavad, mitte kes ei ürita meile öelda, mida sa pead tegema, kas sa tohid seda mõelda või sa ei tohi seda mõelda. Leia endale hästi palju tegevusi, et jumala eest, et sa ei mõtleks selle peale, mis sa kogenud oled ja mis emotsioonid sinu sees on. Või siis öeldakse, mis on ääretult keeruline leinajatel, on see, et kui peale sellist väga suurt kaotust tutvusringkond nende ümber ütleb, et kuule, nüüd on kuu aega möödas, nüüd on sul aeg juba oma eluga edasi minna. Seda on väga palju tahetud. Lein vajab aega, ta vajab ruumi, aga kui me saame väljaspoolt, saame neid vihjed, kas siis otsased või kaudsed, et see pole okei, kuidas muidu mina tunnen, siis inimene hakkabki eranduma. Ta enam ei jaga seda teistega ja siis tegelikult on juba võimalus, et see lein muutub komplitseeritud leinaks, ehk siis ta võib jääda inimese sisse juba pikemaks ajaks ja komplitseeritud leina mõju on ääretult suur tegelikult meie igapäevasel elula. Kuidas me kohtsame ja olema? Kuidas selgitada olukorda, kui näiteks inimene, kes on kedagi kaotanud, kohtab tänaval mõnda ammust tuttavat, siis see tuttav teeb just kui näo, et ta ei tunne teda või läheb üle tee või midagi muud sellist, et need olukorrad on ka ju üsna tavalised? Kahjuks ongi niiviisi, et kui inimene kaotab lähedase, siis väga tihti, mis toimub veel, kas see kaotus sellega ei piirdu, ta kaotab väga suure osa tutvusringkonnast. Väga tihti on nii, et inimesed on lootnud või arvestanud oma lähedaste sõpradega leinas ja need sõbrad kaovad ära. Ja just selle samal põhjusel ja nii nagu see tänavagi senaarium, ma ei tea, mida öelda, ma tunnen ennast ebamugavalt ja siis parem ma siis ignoreerin, parem ma üldse ei võtta ühendust ja teen sellise näo nagu, noh, ma ei tea, ma ei märganud või polegi seda juhtunud, et seal on erinevad toimetuleku viisid. Aga mis siis on leina ajale kõige parem abi? Inimene, kes teda kuulab. Selline turvaline, me nimetame seda emotsionaalselt turvaliseks suhtluseks, ehk et kõige alus on see, et keegi aksepteerib teda sellisena, nagu sellel hetkel ta on. Ja kui me vaatame veel, mis on üldse kõige meie suurem vajadus, ongi see, et ma saan olla mina ise. Leinas on see vajadus tegelikult samasugune, ta tuleb lihtsalt intensiivsemalt esile, et kui me oleme saanud võib-olla suurema osa elust olla siis oma maskide taga, siis leinaga tihti peale see ei õnnestu. See valu on niivõrd intensiivne. Kui me vajame seda, et keegi oleks meie kõrval,
enam-vähem põhimõtteliselt, kes ütleb meile või annab meile mõista läbi oma käitumise, et see kõik on normaalne, mis sinuga toimub, see on täiesti mõistetav. See valu võib olla väga intensiivne. Mina olen oma lähedaste juures ka enne, kui ma olin oma leinast olin läbi käinud, aga siis veel sellised nõustamise, leina nõustamise oskused tehnikad ei olnud. Nõustamise oskused tehnikad olid küll, aga need ei tööta leina puhul. Ja siis ma mäletan, kuidas moodi mul lähedane oli leinas ja see, mis ma kuulsin, see ehmatas mind ära. Ma mõtlesin, et kas ma pean midagi tegema. Kas ma pean tal ütlema, kuule stopp, et sa ei tohi seda teha või mis iganes või siis peaks teemasid vahetama ja mida rohkem ma proovisin teda sellest leinast eemale tõmmata, siis seda rohkem kaugemale tema minust läks. Kuniks ma ütlesin talle, mida ma soovitan tegelikult ka inimestel öelda, kes ei tea, kuidas muidu käituda või midagi öelda. Ma ütlesin talle, mul on nii valus näha siin sellise valu sees. Ma nii tahan siin aidata, aga ma ei tea, mida teha. Ja sellest hetkest meil ühendus taastus. Ja ta veel hiljem on ka öelnud, et peale seda välja ütlemist, ta ütles, meeli vahet ei ole enam, mida sa ütlesid või mis moodi sa käitusid. Ma teadsin, et sa oled minu jaoks olemas. Ja see ühendus on see, mida me vajame kõige rohkem. Ja mille pärast ka inimesed tegelikult tihti peale tulevad leina nõustamisse. On ka muidugi selliseid nõustamisi, kus tugisüsteem on väga hea, väga tugev, aga leina eest tuleb, et ta mingisuguse kohta on kinni jäänud, et kus on vaja siis juba sellist professionaalsemat abi ja mõnikord piisab ainult ühest korrast. Siis saab jälle edasi liikuda. Ja mõnikord on ka vägagi tihti on niimise, et inimesel ei ole tegelikult kedagi, kes seda kuulaks ja kes seda mõistaks. Ja siis tullakse ka leina nõustaja juurde, et ta saab välja rääkida selle, mis tema sees on. Pärast leinas on, kui me räägime surmast, leinas võib olla ka selline tunne, et ma ei taha enam elada. Ja kujuta ette, kui sa oled hästi intensiivses valus ja sa ütled kellegile lähedasele, et ma ei taha enam elada, milline reaktsioon sealt tuleb. Ja siis ma jälle ei taha enam jagada seda ja siis ma jälle tõmbun selle mõttega ise enda sisse. Aga sellest on nii oluline rääkida, sellepärast, et need nii-öelda surma mõtted või see soov, et ma ei tohi elada või ma ei taha elada. See on hästi loomulik osa tegelikult leinast. Siin ongi nii oluline, et ma saan seda jagada ja saangi selle sammu ka läbi käia ise enda jaoks ja enda mõtetes, et ma luban endal seda mõelda ja ma liigun sealt edasi. Ma ei jää sinna kinni kuidagi moodi. Aga millised on need märgid, mis viitavad, et lein on inimesele liiga teinud ja et ongi vaja abi otsida väljaspoolt, olgu see siis leinanõustaja või keegi kolmas kelle käest? Näiteks üks on selline väga kindel märk, aga see tuleb juba ka meil lapsepõlve toimetuleku oskustest. Kui inimene tunneb, et ta ei ole ise väärt enam elama ja see tunne jääb pikaks ajaks jääb sisse. Et ta ei ole mitte nii, et ta tuleb ja ta läheb, aga ta justkui hakkab ennast karistama, ta jääbki sinna ennast karistama, et ta ei luba endale midagi head, ta ei luba endale eluga edasi liikuda, et see on juba selline väga, väga tugev märk, et tegelikult oleks siin kindlasti vaja professionaalset abi. Mida öeldakse, see on ka selline väga laias laastus, et kõik need reaktsioonid, mis esile tulevad, et kui nad sellise ühe-kahe kuu jooksul möödunud ei ole, et siis juba tasub vaadata üle, et üle tšekkida, et kas siin on midagi sellist, mis vajaks tähelepanu. Et isegi ka unehäired, mis tekivad näiteks, et inimesed kohe küll kipuvad võtma unerohtu või siis ka rahustajad sellise intensiivsemate emotsioonide puhul, aga siin on ka tegelikult need unehäired, nad tulevad ise magada või siis inimene magab hästi palju ja tegelikult nad ka mööduvad ise enesestlikult. Aga siis, kui juba hakkab ka häirima juba igapäevast elu, et no siis öeldakse, et siis on juba mõistlik võtta endale toetuseks unerohtu. Minul näiteks oli nii viise, et ma ei saanud üldse magada ja siis ma tavaliselt rohta ei tarbe ja siis sellele ühel hetkel ma mõtlesin, et nüüd on kõik, et seda läheb juba liiga paljuks, et mul on raske juba ise endaga toime tulla. Ja nii peab, kui ma selle otsuse enda jaoks tegin, et ma võtan nüüd unerohtu, siis mu uni tasakaalustus koheselt. Meil on väga nutikas süsteem, kogu meie keha ja alateadvus ja mõistus väga, väga nutikas, kui teda natukene kuulata, jällegi aksepteerida ise ennast ja kõiki seda, mis minu sees toimub ja austada, et see kõik on omal kohal ja seda kõik on vaja, siis tegelikult see aitab kõige rohkem üldse leinast läbi tulla. Ja teised inimesed aitavad meil siis ise ennast aksepteerida. See on see väline tugi, mida me vajame. Aga kas on olemas ka mingi selline õige aeg abi otsida, et
et minu enda isiklik kogemus näiteks ütleb, et alguses, kui midagi juhtub, siis kõik on just kui kõrval ja tahavad anda abi ja isegi leitakse mingid nõustamisvõimalusi, aga et noh, mulle tundub, et alguses on inimene selles liinas ka nii suures šokis, et ta ei võta ju tegelikult seda nõustamist vastu, et seda abi oleks vaja tegelikult, ma ei tea, poole aasta pärast või aasta pärast inimesele, et kas on olemas mingi selline õige aeg? Siin jällegi teooriad räägib, et enne teisele vastu, et on sellised vanemad teooriad, mis ütlevad, et enne poolt aastat ei tohiks üldse nõustaja üldse sinna vahele sekkuda. Ja mina pooldan just vastupidist, et komplitseeritud leina, selleks, et vältida komplitseeritud leina ja leina kinni jäämist, et siis ma soovitan küll võimalikult varakult, muidugi leina ja ise enda otsus peab olema see, et keegi teine teda siia tuua ei saa, aga siis varakult tulla üle vaadatakse, ma olen ikkagi sellises heas protsessis, et ma liigun loomulikus leinas nii-öelda, et kas mul on loomulik leinaprotsess. Aga kuidas siis üle saada ikkagi sellest, et alguses on su ümber, ma ei tea, esimesed nädalad või kaks palju inimesi ja poole aasta pärast tunned ennast ikka üksinda? Just, et siin on oluline tegelikult ka kuulajale teadvustamine, kui sinu lähedane või tuttav on silmitsi seisnud suure kaotusega ja tegelikult praegu me oleme kõik sellega silmitsi või selle ohuga, et me ikkagi tšekiksime teda ka üle või räägiksime temaga ka peale siis seda esimest kuud või need esimesi nädalaid, et seda kannatlikkust ja mõistmist endale meenutada, et tegelikult need on niivõrd sügavad protsessid ja sügavad kaotused, et noh, no ütleme siis niiviisi, et kuni 2 aastat võib sellega arvestada, et need võivad esile tulla, et ma ikkagi pakun seda lähedust ja tuge. Ma leidsin MTÜ kuula Leina, et leheküljed mõtte, et surmaga rahu tegemine aitab meil aksepteerida meie elu mõtet. Hirm surma ees võib tegelikkuses olla hirm elamise ees. Kuidas seda mõista või seletada, et siin mulle tundub, et on nagu väga erinevad asjad kokku pandud. Ja, just. Kui sa kas või ise mõtled surma peale, see ei pea ütlema, aga lihtsalt, et millised reaktsioonid sul siin esile tulevad. Minu mõelest surma teema on ääretult huvitav teema. Ma olen teinud surmateemalise ringe, kus inimestel on tulnud üles väga tugev uskumuste süsteem, et nemad juhivad surma ja nemad käsutavad surma. Öeldes, et surm sina minu lähedasi ei võta. Või siis inimesed üritavad eirata ja mitte mõelda selle peale. Surm on midagi sellist, mis on hästi kaugel. Ta on minust eemal, see mind ei puuduta, minu lähedasi ei puuduta. Ma parem üldse ei mõtlegi, ta ei usku nagu ei eksisteerigi. Ja on inimesi, kes minu meelest on ka see päris huvitav trend, mis on tekinud, kes... Ja mida ma ise olen kogenud, kes on just kui nagu elavad surnud. Et see surm, just selline tunne, et mul endal oli üks nägemus ise enda kohta, et ma nagu kõnin surmaga kõrvuti. Mul on olnud hästi palju elus. Mitmed kordi on elus olnud, olen olnud surmaga silmitsi. Et just kui nagu peaks ära surema, aga ei ole surnud. Ja mina sain... Ühel hetkel sain aru, et mina olengi käinud surmaga kõrvuti, aga selle mõttega, et ma olen olnud valmis siit maailmast lahkuma kohe nii pea, kui võimalus tekib. Ja mul on olnud isegi selline nagu üllatav suhtumine, et aga miks ma siia alles jäin, et ma oleks juba võinud või pidanud ära minema. Ja mida ma märkasin siis ühel hetkel, kui mul tuli selline olukord, kus ma ütlesin järsult endale, et ma tegelikult ei taha surra. Ma ei sure siin selle praegusel hetkel, siis ma sain aru tegelikult, et ma ei ole valinud elu. Ma olengi olnud kogu aeg sellises vahepealses seisundis, et ma ei ole elanud oma elu päriselt. Kohe mõnuga. Ma olengi valinud kogu aeg surma alateadlikult ja on inimesi, kes idealiseerivad surma. See on see põgenemine elust, et ma ei taha olla siin koha peal, siin on raskused, või mul on mingisugune uskumuste süsteem ja nägemus, milline elu on, et siin ei saagi paremaks minna ja siis ma olengi nagu elav surnud. Aga see hetk, see taju ja see kogemine vahetult enne surma, kui surma tajuda,
siis see tunne, et järsult see aru saamine, et kõik need eneses kahtlused ja enda tagasi hoidmised, nende jaoks ei ole üldse enam ruumi, kui loomulik on olla tegelikult täpselt nii, nagu ma ise olen. Ja see teadmine, see toimub nagu sisemine äratus. Et ma tegelikult saan ise luua oma elu ja ma saan ise elada oma elu. Ja see on niivõrd võimas kogemus, mida me tahame ka Jure Kretšonskiga osalejatele tuua seda kogemust võimalikult lähedale. Milline väärtus on elu? Ja üldse ka alustades sellest, et kaardistada, et kuidas muidu ma tegelikult surma näen ja kas ma võibolla kardan seda paaniliselt, mul on tohutu ärevus selle surma ees. Mõnikord on ka niivise, et ma töötan ka inimestega, kes on teinud suitsiidikatseid. Mõnikord on ka nii, et see hirm surma ees on niivõrd suur, et ma parem võtan ise endalt elu. Kui see, et ma ei tea, millal see surm minul jõuab, mis hetkel see tuleb. Ja just siis nende surma suhtumise kaardistamine, et kuidas moodi ma tegelikult surma näen ja kuidas moodi ma saan elus niiviisi liikuda, et läbi surma teadmuse ma oskan valida, ma valin elamise. Et sinu eestvedamisel ongi peagi toimumas seminaar Surm kui liitlane, et siin ongi võibolla eelmisest küsimusest tulenevalt paslik see jutuks võtta, et noh, kui seda lugeda, siis mulle tundus küll ausalt öeldes veidi kentsakalt, et mis mõttes või kuidas saab surm, mis võtab ju inimese elust midagi ära olla üldse tema liitlane. On ju ka, ütluse on ju ka, et me sünnime ja sellest hetkest saadik me ju liigume surma poole. Kui me seda endale teadvustame, et tegelikult see elu siin ühel hetkel lõpeb ära ja seal on inglise keeles on sõna surrendering, inglise keeles tõlkest, eesti keeles tähendab see alistumist, aga meie kultuuris on alistumine natukene negatiivse maiguga, et võibolla selline andumine või siis selline teadvustamine, aktsepteerimine, et minu aeg siin maailmas on piiratud ja kui see ühel hetkel jõuab keha tasandile või raku tasandile kohale, et surm ei ole minu vaenlane. Et on loomulik osa ju meie kõikide elust ja meie kõikide kogemusest, nii nagu sünd. Ja see teadvustamine, et ma elan siin ja ma võtangi sellest elust võimalikult maksimaalselt, ma naudin seda elu nii palju kui vähekenegi võimalik. Ja elus on ju kõik. Kunagi mul oli tugev illusioon, et elus peab kõik voolama, kõik peab olema selline väga toetatud, et noh, siis ma olen õiges kohas. Elus on kõik ja meil on elus on kaotusi, on erinevaid emotsioone, on nii nimetatud negatiivsed emotsioone, nii nimetatud positiivsed emotsioone, aga nüüd see kõik on elurikkus. Ja selle teadustamise kohale toomine, näiteks me oleme seda seminari juba, teeme teist korda. Ja seal on ka üks selline tugev sisemine protsess uuesti sünni kohta, et kui ma tahaksin uuesti sündida, et kas ma tuleksin selles samasse ellu tagasi ja nii edasi. Need on hästi võimsed protsessid. Ja on ka psühhoteraapias on praktikat, kus siis on toodud siis see hetk enne surma kliendina. Kliendi juurde ja siis sealt, kus hakkab esile tuleb elu taha, tõsine elu taha. Kui vaadata enda ümber ringi ja küsida enda käest ka, et kas minu sees on elu taha ja see taha elada või siis mitte või ma lihtsalt eksisteerin. Ehk siis, kui aksepteerida surma, ta tuleb ju nagu nii ja teadustada leina ja sellega kaasnevat, et siis on võimalik elada veidi õnnelikumalt, kas ma saan õigesti aru? Absoluutselt, kui ma vaatan ise enda kogemust, kui mina hakkasin Leina väljaõppes siis osalesin, siis mina mõtlesin esimesena välja kõik, et millest me väga palju teame, eks ju, et Leil on seotud lähedase surmaga ja nii edasi. Ja siis ma lugesin seal materjale ja järsult sain aru, et mina Leinan suhet inimesega, kes tegelikult elab.
ja kõike seda, mis on olnud hästi loomulik ja millest ma olen ilma jäänud. Ja ühel hetkel mulle jõudis kohale tegelikult, et see lein on niivõrd palju mõjutanud minu elu. Ma tegelikult ei olegi elanud ise enda elu. Ma olen kogu aeg elanud selles samas mustris, et selle inimesele tõestada näiteks, et ma olen armastust väärt. Ja kuidas see on mõjutanud kogu elu, see on tegelikult ääretult suur mõju ja väga-väga ehmatav. Nii et kui see leina teadlikus ise endast tõuseb ja läbi selle tegelikult me õpime võtma vastutust oma elu eest, mitte vastutust andma teistele. Mina suure osa elust ütlesin, et näed, tema on süüdi selles, et mina ennast niiviisi tunnen või ma niiviisi käitun. Ei ole. See kogemus on mind mõjutanud sellisel viisil, et mina olen sellega nii toime tulnud, mis tegelikult lõhub mind. Ja kõigest sellest teadustamisest alates ja seal on omad kindlad tehnikad ka, kuidas moodi neid emotsioone ja kogemusi vabastada, et nad ei pärsiks enam. Minu elu on kardinaalselt muutunud, täiesti kannapöördaga. See on niivõrd võimas kingitus tegelikult ise endale. Ja kogu ühiskonnale olgem ausad. Kui me kõik lubame endal olla sellised, nagu me oleme, ma arvan, et see kogu see maailm oleks täiesti teistmoodi. Aga mis näitab nagu sinu kogemus nõustajana, et kas elutahe on inimestes ikka olemas? Absoluutselt. See, mis on minule tekitab väga tugevaid emotsioone ja tänutunnet, on transformatsiooni protsess, kus ma näen tegelikult leinas, kõik ei pea seda läbi tegema, leinad on ka niivõrd erinevad. Aga mida ma väga tihti näen, on see, et kus inimene hakkab elama ise endale. Ja see on niivõrd võimas protsess. See on selline suur muutus. Ääretult ilus, mida kõrvalt ka näha ja hoida. Inimene tuleb oma kestasest, oma maskide alt tuleb välja. See on väga, väga võimas. No millised on sinu soovitused inimestele nii üldisemalt, et kuidas leina perioodi üle elada ja millest sul endal näiteks kõige rohkem tuge oli? Number üks on ise enda aktsepteerimine. See, mis minu sees toimub, see on väga normaalne. Kui meie ümber on üks inimene või rohkem inimesi, kes kuulavad meid, mis tähendab seda, et ei anna nõu, ei päästa, aga lihtsalt kuulavad. Inimese sees on kogu tarkus olemas. Minu kõige võimsamad teraapiaseansid on toimunud vaikuses. Meie sees on kõik asjad olemas. Aga me tihti peale me vajame seda peeglit või teist inimest enda kõrvale, kes on tunnistaja. Lein vajab ka tunnistamist. Et ma ütlen välja, et mul on lein, teised inimesed ka sõnastavad selle ja ütleme kaasa tundmine on üks viis, kuidas moodi leina tunnistada. Ja siis on erinevad, kuna lein on selline tihti peale selline, seal on nii palju emotsioone, mida võibolla ei oskagi sõnastada või väljendada ka läbi sõnada, et siin on loovtöö on hästi toetav. Joonistamine, isegi siis, kui sa joonistada ei oska. Tantsimine näiteks, liikumine läbi keha, et kuidas sa kogu aeg läbi neid erinevaid emotsioone. See on väga-väga toetav. Häälevibratsioon, helide, häälte tegemine. Mõnikord on sees, tuleb välja selline, öeldakse nagu ürgne karja. Kui ma luban, kui mul tunneb see tunne sisse, et ma tahaks nii karjuda, ma tahaks südamest karjuda ja tihti peale inimesed ka karjuvad nendel hetkedel, kui lähedane on ootamatult surma saanud. See on nii oluline kogu meie keha jaoks ja kogu meele jaoks. Aga aktsepteerimine on võti ja kui sul on ümberringi inimesed, kes aktsepteerivad sind ja sinu leina, siis see on kõige suurem võti. Aitäh, Meeli! Aitäh, Silja! Ja kuulajatele ka! Just, ja aitäh ka kõigile kuulajaile! Kevad ilmutab end igal sammul järjest enam ning selle tärkamise märkamine, samuti kui iseenda elu ja elutahte märkamine, leevendab päris kindlasti ka raskete aegadega kaasnevat valu. Kuulmiseni järgmisel teisipäeval!